Napadayawan nga surat nga gapu ken ni Janela iti Isabela ana Pauluan iti friend request. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam a Janela. Dear Cousin. Sagbay man ngay inak binsa-binsayan di pakasarita kasinyo nga kahit ko itaklin dito programam ken pagkidawak ti pamalakad kada kayo kablawang kay man tinaragsak nga aldaw yo di tanay Mars Studio nang runa ken ka nga timon dito nga magusgusto ako nga buybuyahay na programam kastamet nakablawak dagiti padak nga dumdum ngay kinagbibuya nang runa ka dagiti ada iti balasiw taaw dagiti OFW akas kanyak. Kas kanyak kunak kasinyong ngamin nagtrabaho ak iti 8 atawen iti Hong Kong. Ngem addan sumagmamano a bulan nga dag dito Pilipinas. Sipud idi nag-decide akon nga ag for good. 3 atawen min nga agayan ayat ken ni Paul idi adak pela dita Hong Kong kasinyong idi injaya na ti panagkalay sami ken ti panag for good min dita Pilipinas. May samad nga OFW idi ni Paul ngem agtrabaho iso na iti sa bali a Pagilian. Agam amo kami kini Paul ngem na nabuo ti ayan-ayat mi gapu iti social media wenno online. Inarem nak through chat through voice message, when voice video call. Kat gaputa, napaneknekak nga pudno ti panggap na kanyak, napudno ti panagayat na kanyak, kan naregreg mo tintirik na kenkwana, babayan ti inaldaw nga panagsarsarita mi, panagvid-video call mi. Kat inaklon ko ti panagayat ni Paul. Ada kami palayang di abroad, idi binukelmin ti arapaap mi kasinyong. Ti arapaap mi nga maadaan kami to ti pamilya mi nga naragsak. Ken anak nga taripatwen minto nga ipateg mi. Ket gaputa adameten ti umanay nga urnong mi tapno no mangrugi kami dito Pilipinas iti uri konforme nga negosyo mi. Nagpakadak nga roden kadagiti amok nga saan kon nga irenyo ti kontratak impakaamok iti pamilya kadagiti naganak kanyak nga saanak to nagsubli dito abroad. Kastamet tinaramid ni Paul idi kasinyong. So nalaeng tayo idi nagawidak saan pa nga makaawid isuna ta saan pa nga malpas ti kontrata na naud-udi iso na kanyak iti 2 bulan. Ngim okay lang ko na. Alis to na ta 2 bulan nga panaguray ko. Nagawidak nga rod kasinyong dito'y Pilipinas. Ket adda idin ti rinentaan mi, inabangan mi nga apartment nga pag naedan minto ken ni Paul. Dito yung apartment, ti pangrugyan mi, iti buklen mi a pamilya. Siyempre, dito ito met nga apartment, no awan to pa iti bukod mi a balay, dito ito ti agbalin nga umok ti ayat mi. Ken dito ito ti agbalin nga umok, dagiti agbalin na bunga ti ayan-ayat mi. Dito yung nga apartment, ti pangurayak ken ni Paul, nga kaayan-ayat ko. Ay na, jaklamon ti aramidek no, awan kayo tito. Kakakilay nga kinidaw nga kanyak ni Paul nga kaanakak, nga tulungan kayo. Tulungan ka, iti panagakar mo, dito'y apartment nga pagkabangan nyo. Wen nga rod, uncle. Sapi nagdadagsin men nga rod iti gamit ko. Ala,
Iagawa tayo, kano anya ti mabakkat tayo, i-plaster tayo, nakababain mat, no, ah, no, kababain mat, kini titom, no, iso amin tiyag bagkat. Bumad ngamin tito, tulungan da kan. Ay sanayin, kayak na ito. No, di kito labanan agad, kayak ta. Nasanay ako, nagbakat itinatagsain. Iso nga siyak nagkidawan ni Paul nga kaanakak. Ay, alag nagyaman na ka tito. Alag yaman na abalayan ko naklatan Takabsat mo mat ti ina ni Paul nga kaayan ayat ti anak ko. Ayaw na abalayan. Ala, ituloy ti nga ron, plaster ka digiti kamay. Ag tali na edak to pala dito. Ita conforme ti maitulong ko pa, di taunag. Ay, ala nga ron tito. Thank you Ay na. Dakil tinaitulong nyo kanya, kada kami kaninanang. Awan ti anyaman na, balasang ko. Basta para kada kayo, iti ka anakak. Basit aba naglaing da ita. Alakaduan ti mangan tito, kat sigurado nga nabisinan kan, kaputa. Nakadado na kiti binakkat mo nga alikaman. Una, kadwag ka talaga timangan. Nalaing gayang agluto ni abalayan. Ay, wan, kan uray dat yung anak ko, nalaing pa agluto. Kastaya, agad nagasat ka ron ti ka anak ka, into no sumangbait, katag din nadan, sigurado nga makaraman to tiyag kakaimas nga sidain. Ay, wan abalayan. Ala, mangantay nga raw. Adupay ti may plaster dito yung apartment. Dadigati masapul nga ma-repair. Iso nga agsubliak to. Original dawag tag-subliak hinggang nga may plaster amin dito. Tapno no naurnos to dati nga apartment into no sumangpot ni Paul. Ala nga kababain mo tito. Ay imbagakbot ka ni Paul lagi nga saan nga na plaster dati pag naidan yun to. Agad sa anak to nga agsardeng o may ditaw. Awabot ti ubrak. Ken saan kay matanaga? Tatandanan nakmot ti kanakak. Ay hikastaya. Okay un rumbeng nalaing nga matandanan kayo tito na nagrigat na ti ubrayo. Ken siyempre, ag-sacrifice kayo mo ti effort yo ken oras yo. Wait, ken may sawan tan talaga to bubrak. Tawamot project ko iti construction. Iso nga umay kunto tarimaanan dagiti nasken nga matarimaan dito. Ay, alangarod tito. Agyaman naklaunay Awan ti anyaman na balasang ko. Kaano ayat isangpat ni Paul anak ko? Nakurang nga 2 bulan laeng nga nanangan tanto isunan. Ay kasta mabiit mo lagayan. Nanang, ken imbag man ta, nabakanta dito yung apartment, ket si kaadagos ti nang reserba. Tapno asidiglaeng iti family house tayo. Ken asidiglaeng kadagiti kakapagyan tayo. Tadito yung laeng lugar tayo dito nga apartment nga pag-abangan niya. Wen nga rin nanang, hindi nga rin madamag ko, nga umakaran dagiti sigud nga nagyan dito yung apartment ket tinawaga ka adagos sa kimbagi ket in-reserve ko adagos. Ay nagbayad ka adagos. Ananang taamang itid na ti sa bali no sa anak nga mangipaunay ti bayad. Ket mayat nasaya at ti kastang inaramid mo anak ko. Tapno agkaasidig tay laeng. Tapno sa anak nga marigatan nga umay mang sarungkar king ka. Nang runa into no adan apukok king ka anak ko. Ananang, palubos ni Apo, akit agbayag kami dito. Ingem, di talaga plano mi kini Paul nga maadaan kami tumad lang ti bukod mi nga balay. Agem baka no umadayo kay tumad dito yan. Depende nanang. Kasano nga rod no ijekto lugar da Paul ti pagyaran niyaw. Pagpatakdiran nyo ti balay. Sana bali nanang. Kanayon kam tulata nga pumasyar dito ala, sa bagay. Ustumot kit di ala. Anya, panawang ka ro din anak ko. Kit agururay ni tatang mo. Nanang, agan-anad kayo ti panagawid yo.
No kasta, sumre kaglatang arudan, balasan ko. Ay, wan tito. Makamukilatan nga mangkita anya di kitirumbeng nga matarimaan. Ay, wan. Sakti makamon. Dito ko pala yung ruwar tito, paangin aklaang. Ken, talya-talyawag mo, dito lugar nga di makilak. Ken dito lugar nga tinalawak. Dumad gayam tinagbaliwan na dito yan. Dadakkel di kiti kakaanak akon. Kastaya. Apay, mano ka ditawan nga di ka nagawid. Gapo iti pandemic dito ket sana ka nagawid idi. Upat nga taon nga sana ka nakaawid iti Pilipinas. 8 a taon ko nga nagtrabaho di abroad. Kastaya. Ay una, dakkel ti pagbaliwan ti may sa lugar. Iti lasud ti upat a taon. Wen nga ron tito. Ala tito, makamukela ta dito unag ta inaklag pag na di tarwar. Sige ka ron, balasan ko. Ala. Ado di kiti jakam amo dito yung ubingan. Nakadaduda nga gaayam ng ubing. Oh. Nimit kasinsin ni Risa dayjay. Adamot gayam ubing nan. Saan ko mat kami nga sa anak mat kami nga updated ti biyag na ta. Saan kami mat nga friend iti Facebook. Ni? Naparenovate mat gaya men da Uncle Oscar dati balayda. Sa bagay, adat abroad ti duwa nga anak nan. Ay, nakadaldalos pa iti arubayan. Oh, dagiti lubak-lubak iti nga kalsada. Saanan nga lubak-lubak? Ni, awan pa'y dayta nga balay idi naudi nga dag dito eh. Tatan. Adagayam na ipatagder ditan. Ay, kasinsin! Oh, kasinsin na Risa. Kunak tupay si kadayta. Damot gayang baby mon. Ayaw nga ro. Adan duwa nga anak ko, nagsaruno dalaang. Hasta aya. Upat atawan laeng nga wanak dito, adan duwa nga anak mo. Uwan nga ro. Ay na. Narigat mo na mapigilan. Oo. Kumusta ti biyag, kasinsin? Okay lang mo kasinsin. Kat ni Manang, kumusta mo ti di Hong Kong? Saan kay ka din nga kadkadwa? Manmano. Manmano kami agkita ken Manang mo di Hong Kong. Kitas talaga ka din nga saan ka nagsubli kasinsin? Saanan kasinsin? Tagasawa akon. Narigat ti mabakitan, iji abroad. Aya? Ado siguro ti urnong mo, isang nga kahit mo nga agasawa. Damat, ang napiala nga dai pagpuunan ti negosyo Akas saya? Sige kasinsin. Tinakpay kita dati may isang anak ko. Sige kasinsin. Ay na. Nakalisto mat ka bimakit tilangana dahil nga kasinsin ko. Sa bagay, si kaman ti maadaan iti duwa nga maladaga nga aywanan talaga nga bumakit tilangam. Saan ka kadipe nga maturog anak ka? Tagawid ak tukwan. Ala, agawid ka latan nanang. Sa anak pa'y maturog, chat kami kini Paul. Ay kaano ka diti flight na? Kaano ti sangput na anak ko? Sumangput to no biyernes nanang. Ay kasta aya. Ay kit dandanin adwa aldaw laan ti uraya mo. Wen nanang, so nga agdalo sa kin no bigat. Ken agpabanglo ka ko naman anak ka. Anya? Ay, agdigos kan doa. Tunuin ka sa bata, hindi asawam. Alangan mo ka saan nanang. Da kayo nga talaga. Ay, kunaklaan nga nakaw. Na sigurado nga magagaran nga makakita kan. Kasi siyempre, akit nabayag nga agayan ayat kayon. Ay, sunalaang talong distance. Iso nga, amuklatan ati, muna nga aramidin nyo, apaman nga, agkita kayo.
Apaman nga, makasangpit kayo dito apartment. Hala ni nanang. Tilada nga panunutin nyo. Kat agpay sumat anak kao. Kas gagangay la dayta. Kau apay si ka. Di mo ka di panunutin. Dayjay panunutin. Saan man ananang. O kurak tupay. Malaya gawayo. Tapno dardat na dardaras nga maadaan. Nakiti apo ko anak ko. Alawin nanang. Awan di pagdanagan nyo. Damog no saan nga tumalaw itay ni nanang mon. Saan man, excited laeng. Taapay nga patpatalawam ti inak, alaman, Paul? Lakay? Ha? Di mo kadi kayat nga adda ni nanang dito yung apartment? Saan man bakit? Iso na lang ito saan ko nga maaramid itay, dati kayat ko nga aramidin. Dati nabayagan nga arapa apik laeng. Kat ita, mabalin ko nga aramidin. Anya ka diti kayat mo aramidin, Paul? Kasi siyempre, di mo ka di malagip dagiti nagsarsaritaan ta. Iti nakapapaot, idi adata pelaeng agpadpada jay balasyo tao. No tunggal ag video call takit. Dito tilasi ka nga talaga. Isun sa mo latin niya awidam diti Pilipinas. Ay saan Saan ka di nga nagtulag tan nga agpurgod ta adwa? Nga, mangipatakder tayo ti bukod ta nga negosyo. Saan lang nga negosyo? Sumapol ta piti sa bali nga panggidan. Ta, kasano nga roden no anya? No addan ton anak ta. O ken saan ka di nga plano tan niya kalay sa into next year? O, babalin man nga umun-una ti baby. When no, into no addan kargana ka, isuntot pa nagkasardan. Usumad day jayan, saan ka de? When, ken, di ba tulag, tangag din nata nga umuna. Tapno no, may asinig tatrig nata, ta sa bali laing ti LDR, sa bali mati personal. Wala, may atakta ko na. Ken tapno no, tapno no, tapno niya, tapno no, kwata mag-gauge ta. Anya nga mag-gauge? No, talaga nga agmats tamot laeng. Sabali man ti man panunutin mo, Paul. Anya nga sabali man yan? Tingin nagpaiswan na. Janela, bakit? Jack may turturugan, ti panagurure ko, ti panagawit ko. Saan laeng nga kaputa? Kahit kan nga makita iti personal. No di ka talaga nga, kahit kun nga, makadin na ka iti tungpal biyag ko. Talaga? Una. Sikat ti babae nga kahit kung agbalin nga katakunay na iti tungpal biyag. Ti agbalin nga inadig iti agbalin to nga putot ko. Tigi, kabatangak to nga mangisagad ti panagbiag ti pamilya nga buklenta. Ti kadwa ka mang taripato kadagiti bunga ti ayan-ayat ta. Kasanangorod nga maaddaan ta, no puro ka matsao. Di mo maturugyan nga ramiden. Anya? Rugya ko na Apo nabayagin nga kahit kang arakupan. Ang imadananang mo itay, mabainak lang. Bakit? Ket ita, mabalin na kon arakupan iti nairot, iti nakapapaot. Mabalin mo nga agkan, dagiti bibig ko. Talaga. Awan ti sayangik nga oras. Itata, duduwatan dito yung apartment. Kaawan ti isturbo ka data. I love you so much, Janela. I love you so much too, Paul. Tapos yung angot na.
Diyak yung pagarot nga nakalalaing kagayam nga mang romansa. Paul, kaya siyempre, kat saan kumat nga maaramid dito iti video ko laeng, bakit? Oh, sa bagay, ustit ko na. Kituray mo't sika. Diyak yung pagarot nga napigpig sa gayam, ti asog mo iti personal ngam iti video call. Kitwan agad siyempre, alangan ba't nga mangig dagiti amo? Napigsaak ti agasog, idi agbid video call tapay laeng, idi adata di abroad. Ay kastaya. Kitita, mabalin mon, ti agasog iti nakapigpigsa. Gaputa datalaang dito eh. Kinuray numangig ti karuba ko na, awan ti bibiyang ko. Uray numangig di ti apal nga, kakabagyak. Aya? Ada ka di ti kabagyam dito nga saan mo nga katunusan? Aduda ah. Di ti dakkel ti apal da kada kami. Kanyak. Nga kakaslala nakasingsing pa no, si sasango da kanyak. Ngem no nakatalikod akon. Ay na, ilaad da nga aramidin tang istorya. Kadwak pa ay di Hong Kong. Ngayon, saan nga dahi tabagsaritaan ta? Ay, wen, ang mga numadatail lang, maperdi lang ti ganas ta ko na. Iso nga ituloy tan, Paul. Yeah. Dito yan. Agmay-may santag iti bagita. Disisit, pusit, nga kunadan. Saan lang video kulan? Saan lang nga dakulap hun? Saan ba't lang aramay kanya akon? Wen. Anya nga tati, Rick na. Kisabali, dakkel ti diferensya na ah. No idi ket taramay mo laing ti sus araramatem ket siyat mo't ket ti dakulap ko. Ita, maramanantan ti sus tungananam ni ayat nga kunada. Janela bakit? Alang nga ruten. Ket agpadpada tagayam nga excited. Ay, well. Wow. Agasim dat. Ha? Iti screen laing ti cellphone iti. Itatan. Nagraip dan, nagdeket dan. Alakat din, iusok mo. Talaga ka iusok ko. Bakit no, nagriingak ka taga-inap lagayam da ito eh. Saan nga taga-inap da ito eh? Ususto. Uwin nga paiso. Mariknak eh. Mariknak tin. Detan. Apo, mariknak tay pudot na. Kintilok, lamuyot na. Finally, Janela, bakit? Finally. Uston ti simrek sa anin nga ramay lang. Finally mo't saan laing nga dakulap ko. Sige. Janela, bakit? Paul. Paunay ta times 100 ti ganas nan. Kumpara iti video call. Agpay-payso dito yun nga panakpak. Saan laingan nga babaen iti Facebook Messenger. Ay. Kasinsin Jenaling. Ay, Janela, kulak kuma. Kasinsin ni Risa. Nalipatam samot tinagan ko. Ay, saan? Nagkamali aklaan. Jeneline ko namutan ka Janela at nagan ko. Saan nga siya tinagkamali? Ni Kasin Yung. Sino nga Kasin Yung? Ay, yung gayang. Pwede anak mo. Yung paaywan ko kininanang. Then may isa. Adamo lang kininanang ayun gaya. Amom, noon niya. Amom, deti kasinsin tayo nga.
Adam mo lang di Hong Kong. Oh, good. Plano na kanumatin tiyag for good. Kasking ka, agasawa ka numatin. Ayak, basta ayak. Mga rugi gaya man ti Olympics into no, Ha? Olympics. Wen. Ang kakadyag bibuyat sports. Saan? Saan ako na nga mahilig ti sports? Aya? Dati, sa nga ribom dita kasinsin? Anya? Amo lang. Igatang ko lang kumatgatas ti anak ko. Ay naapo, nagado pa lang ibagbagam. Di mo pala indiretso. Umay ka malagay umutang kasinsin. Saan? Talaga kahit ka lang nga kaistorya, kitatan, nalagip ko, awang gayam igatang ko't gatas. Bayadan to madlalimanan ko, into no, agpawit. Asin no, ni manang mga Norilin, di Hong Kong. Wan. Saan ka di nga? Di na kayo magpapawitan nun? Saan man? Papawitan na kami? Apay, imbaga na kadiking ka? Saan man? Naistorya na kanyak idi. Nga di na kayo kano, ikikan ti kwartan ta. Taado di magbaga na kada kayo. Saan man nagpapayso deta? Kasinsin. Aman. Agpawit to no katapusan. Kat bayadak tuking ka. Sa nga ribulaang, igatang kulat gatas ni baby. Nangado pa lang ipagbaga mga Olympics. Saan ko nga kasasarita ni manang mga Norilin? Di ka nagpaiswan na, saan kami friends iti Facebook. Taapay magkasinsin. Basta lang. Saan kami nagkasundo? Taagkasinsin kami agpaiso, agpadpada pay nga pagilyan ti ayan mi. Angem tiltilaad na nga istoryain na may papan kanyak kadagiti padami nga Pilipina. Iso nga, saan kami nga close kay ni manang mo? Ay kasaya? Saan na bale? Tasyak mati umutang, siyak to timang bayad ken ka. Pasensya ka na kasinsin. Ang imawan ti may pautang ko. Ado ti naggastuan mi. Naggatang kami kadikati alikamen mi nga gasawa. Sino nga asawa? Dati simbangpot idi na minsan nga lawas? Uwan? Dati gwapo nga natayag? Kasta aya? Iso mamagayam ti asawam ita? Saan kami pa nga nagkasar? Nagkasar kami into next year. Sige. Sa bagay, damat kidi kwarta ki Jabalay, masadutak lang nga, agsubli kami, inak kumalata, so nga, bumuldak ko making ka, naggumatang. Kasta aya, damat gayong kwartam, di yung kalaan. Sige nga, kasinsin, panawang ka pa Damat gayong kwarta na, sa umutang kanya. Kung na lang nga da kwarta na napabainan. Nabainan tirik na. Di dala mabain nga umutang kanyak. Dinto nga si uutang ni manang da kanyak. Nga di na binaybayadan. Sakit, isuda ti kang runaan nga mangimarmarites kanyak. Idi adag je Hong Kong. Nagpuskol kiti trupa dati gito nga kakasinsin kon. Adda pa lang rupa na nga isarang na kanyak. Sakit umutang. Di na nga ta malagip. Nga isunat rason, may nga rason, no api nga inututangan na, tikabsat na, nga adadya Hong Kong matlaan. Tapos, idisingirek, kat di makabayad, iso dapat di makagura. Inyan friend nak pay idi. Sakit ita, umasidig da kanya. Pambarakon. Ay, unay nga talaga, ayadig iti dakkel apal na nga kakabagyan. Sigurado, nga istoryain nan tumanan deta kinimanang na. Kahit tiltilaad dan tumanan nga inaynayon na. Imaritas nak tumanan ni manang na, ije Hong Kong. Kasigod nga aramid na. Kastada kat nga agkabsat. Sumrekak malangin ni Joneg. Maperdilaeng timud ko. No adag dito, kat makitak na kita kakabagyak nga. Tsak la maawatan ti ugali da.
Apay nga kasla, naulimik ka kan. Kasla saan ka nga naragsak, nga mangmangan. Bakit? Ha? Siyak, lakay? Wen. Ay, saan mo't? Anya nga saan? Sipod ti si Mark ka diti balay, nadlaw kon ti panagbaliw ti tsuram, ti langam. Apay, ada ka di problema, bakit? Kuala kay. Nabadtripak lang ka dahil ti kasinsin ko nga. Marites, asino nga kasinsin mo? Dati ka di kasarsaritam itay di tarwar? Ay nakitam? Ti malyawak itay, nakita ka da kasarsaritam, kasinsin mo gayam dayjay. Kaapay, apay nga nabadtrip ka ako nam. Agasim, si uutang pelat pamilya na kanya, nga di da binaybayadan. Tapos, nagaduti mo nagmamadi nga istoryada may papan kanyak idi, dak pala di abroad. Saka to may umutang kanyak? Natiltilaad da pala nga isistoryain na sakbay nga umutang. Pinautangam nga rod. Saan Pambarakon. O, deta kabsat na nga, friend request kanyak. Sigurado. O, baka umutang mo't kanyak dayjay. Sino nga kabsat na? Deti kabsat na nga, kinagandang ko na pan di Hong Kong. Dakkel mo't ti atraso na kanyak dayjay. Binaybayaklatan saan ko nga siningsingir. Tulong ko lataking kwanan. Lalala, babaam na taitan no. No, pakadadaelan timud mo, saan mo nga panpanunutin pa eh. Tinasisita, kat saan mo nga pinautangan. Talaga jak pa utangan ita. Alamang ka nga din Nay, bumaaw data si daan. Ala sige, pasensyakan lakay. Anya ti kunam nanang? Sa bali ka naman ti asawak? Wain, jak ang mono sino ti nagrogrog yan na deta nga chismis dito lugar tayo. Nakadanong ka no pa yan di Hong Kong. Ta nagtawag kanyak deti kasinsin mo. Sino? Bas ni kasinsin mo nga ni Loren. Tamo ni Norilyn. Saan tatingar atapon da ni Norilyn din ang ibaga. Anya ti imbagbaga na nanang? Kat nabayag mo nga di kami nagsarsarita deta nga Norilyn. Saan kami pa yun friend ti Facebook or no friend, do ti friend request na kanyak namin ado nga darasan nga in-delete ko friend request tumanan. Anya ti istoryahan na kanyak? Dito pa nag-for-good ko? Apalan na? Kasta ka di? Kastoy anak ko. Jakman ambo no apay nga asino dayta nga nang ibagbag ka ni Norilyn. Nga, di ka no si mangpet ka dito Pilipinas. Kasi sabali ka no, matikin na din nam. Anya nga sabali? Katawang matikin na din nanang. May salaang matikayan ayat ko, uwin amog dayta anak ko. Kat ko na dito nang ibag kakanokin ni Norilyn, ni Norilyn ko naklatan, iso modlata ti mangi marmari ti skin ka sa Hong Kong, saan ka de, nga nagwaras pa dito lugar tayon. Anya timbagada nanang, nga ti kano muna nga kina dinam dito, idinagawid ka. Kan iso kano pa'y tinangsundukin ka. Kan iso kano ti kinadindindam nga, di makar kayo. Di makar ka, lakay kano nga. Saan kano mo nga gwapaw? Lakay? Sino kumatilakay nga kinadindak nanang? Kat di kano Paul nga kadindindam ita. Kat iso ti may kadwa kano nga asawam. Insinam kano jalakay. Gaputaw ubingkin na tataer di insukat mau. Anya? Sino ko man na? Apay. Nilakit din kasinsin ni Risa tinang istorya ka dayta. Kaapay ko maibaga na nga lakay ti mo na kinadinam. Tingata nakita na idi agad ni titito ni Paul. Ta iso mo nang sundo kanyak idi, kan iso tinang itulod kanyak dito, kan iso manong aldaw mat ngayon imay dito nga timultulong ka dati panang plaster mi ti apartment nanang. Aywan anya. Wad iso siguro ti amuda. Ti amuda siguro. Kat iso ti asawam nga sinangpitam diti Pilipinas. Kat nagsina kayo, kat ni Paul itan ti kadindinam. Insukat mo jela kayan. Anya?
api ka sa tistorya anda nanang di damat napaniknikan, di damat ammo ti usto nga pasamak. Di damat ammo ti pudpudno. Ket kasta nga ro ti ugali dagiti chismosa diti lugar tayaw. Uray no di da ammo no usto no sa angkat istorya anda. Agar aramid dati istorya. Ayat dala nga madadael dati kinatao dati kayat da nga dadael ti kinatao na. Nilakid di ni Risa ti nagisistorya ti kasta. Ta iso ti kanayon nga makakita ket. Ta kanayon nga dadi tarwar. Kanayon nga makita na idi nga tunggal umay ni tito ni Paul. Iso siguro kay imbaga na kinimanang na nga Norilen. Ay na. Nagrurugit talaga ti panunod dagiti tattao dito. Ultimo kabagyan isuda pa ti agar aramid ti saan nga us-usto nga istorya. Baam tayo nakmagkasarita deta nga narisa. Tabagbagaak man. Ay uray pagapaan mi kiniipag dayta oy. Saan nanang? Baybaan yun? Saan yung natutupan ida? Baka katawaan da kailaan. Natutupan yung ida. Adda nga masair tirig na nanang. No di tayo latan ikaskaso ida. Wala ngin madiday ta. Apa ibagadan nga lakay ti mo na nga asawam. Apa pagarubda. Kasi ka nga klase ti babae. Babayaan nyo latan nanang. Agraraman dagita. Dakkel ti dakas nga apal daking ka dayta anak ka. Uwin nga rod nanang isungan din yung tutupan ida. So talaga nga ni Norilyn tinagisistorya king ka kasinsin. Saan nga sikat tinang ibagaan nangem. Amom dyan ang ibag ng istoryaan na. Kung nagtupay ka, talaga nga isot atap ko mat. Nga deta kabsat na, deta awan utang nga na yung baga nakam na nga kabsat na nga daditoy, Pilipinas. Nga isot tinang istorya king kwa na, ta isot makakit kita kanyak ditoy Pilipinas. Tay uncle ni Paul Dayjay, ni Uncle Johnny. Gabot ta isot tinang sundo kanyak at isot imbaon ni Paul. Atikat laindan nga garamit istorya. Ta inaldaw idi nga umay ta inayos na digiti nasken nga ayusin diti apartment. Kay impagarubdan nga iso ti kadendenak. Tapos simangpet ni Paul kalpasan ti 2 bulan. Imbagada nga insinak jalakay insukat ko dati natataer ken na ubing nga lalaki. Nagatelak ka no. Kibaam lang ano ka sa dibagada. Apal dalaeng. Saan ko nga tituntupan ida? Api ko mga salangadik ida. Idinto nga amukbad nga saan nga pudpud no dagit ang isistoryain da. Nasakit la tinakam da. Tadyak pinautangan deta nga ni Risa. Kat deta mat nga Norilyn. Si utang kanyak. Ngem gaputas saan. Awanin ati. Na saan ko papautangan. Imbaga na ngamin kanyak idi, tinaudi nga nagsalitaan mi, ket i-recomendak iisuna, kada ti sigod nga amok, ta kayat na kanon nga agsukat ti amo, ta narangkas kan, naungat kan di amo na strikto. Saan ko in-recommenda at amok, tita nga ugali na, amangan no utangan danto, di ti kakadwak. Iso siguro at nagsakitan nakim na. Anya? Imbaga na king kang or ibagbaga na dita Hong Kong nga iso kanu nga Jack i-accept je friend request na tapno Jack makita ti mapaspasama tapno di na makita ti mapaspasama kinibiyag ko nga agsusukot ti lalaki ay na my God nagkaroon di ka nga ibagbaganan iso nga saan ko nga accept and ti friend request na ngamin Jack kayat nga agbalin nga friend dayta nga Norilyn Jack kayat nga maadaan kami manin iti komunikasyon. Alakit mabalin na magkita ti account ko, ti profile ko. Nakapublic mat ti social media, kenkwana. Ay na, Jack amuno, anyat klaset pa nagpanpanunot ti adda kadagita nga tattao. Kabagyak pa'y mismo ida, kadardarak ida. Anyam Jack unay amuno apay. Jack amuno apay, nga kasta.
Siguro siguro. Apalandak siguro ta nag-for-good akon. Ken, oo. Ay, diyan mo. Bahala dat biyagdan. Basta siyak, naulimik kami kini Paul. Naulimik ti biyag mi ditoy. Ket awan bibiyang mi kadagita ure kabagyan mi ida. Ure no isistoryahin da kami. Ammo mi nga awan ti madingar aramiden mi. Sige. Makaamo ka lang nga mangilawlawag kadagiti gagayim tayo dito Hong Kongen kasin. Oo. Ken amamudak met. Dagita gagayim tayo dito. Amamudak met. Amamudak ti kinataok. Sige. Okay kasin. Bye. Rugrugi na pailaeng kasin. Ti panagden nami kay ni Paul nga agbalin to nga asawak, agbalin to nga ama dagiti anak ko. Angem kaslama din ti robot na. Tay iti lawlaw, iti aglawlaw mi ket napno iti toxic nga tattao nang runa dati iti kakasinsin ko nga no di mo la mapagustuhan dakas kan kadakwada. No di mo la mapautangan, abay. Idi ka din nag-abroad tayo nga OFW. Pinabalunan dati ka di. Idi ka di nagtabtrabaho tayo di abroad. Nagsaksakripisyo tayo. Ure no adayo tayo ti pamilya tayo. Kat adda na iyang bagda iti biyag tayo. Nga kasla obligain da ka. Nga pautangan mi da. Weno pasarabwam ida. Adamot ti abroad ti manang na. Apingan disot pagutangan na. Imbes ko mga agistoryada. Amuin da nga muna. Kapkapin anom deti lakay idi nga nanging nang sunduking ka nang itulodking ka may diti apartment mo kasinsin asino day diyan nga lakay so ka diti asawam mamin ano lang may nadadamagan tas andagis istoryaan nga asawak kanon sino katak kano iti ubing iso ni Paul unay mutan. Alala, bebe, amo na nakaw. Ay na. Masikuranak lang nanang da. Kasla patsin man dagiti tattao diti lugar tayo nga pudnon dagiti agwarwaras nga chismis may papan kanyak. Okay, paamo na. Uri saggay sa ida nga palawagan. Ibaga kadakwada nga uncle ni Paul dayjay nangitulnog king kaide dati kadwata idi nga nagisirrit kadagiti gamit mo dito apartment. Abay, nga anak ko ay pumurpuro ka mo anak ko. Tulungan dak. Tulungan dak nawa ng matpuotan ni Janela anak ko. Anak ko. Tulungan dak. Nawanan nag-edi tipuot kaday di nga kanito kasinyong may stress ak launay gapo ka dagiti kakasinsin ko nga mga aramid ti paka-stressak ditoy nga napaneknekak ditoy nga naduktalak nga adagaya may nagpitpitik iti tiyan ko kasin talaga. Confirmed? Masikugkan bakit? Yes! Agbalin ton nga ama. Agbalin kanton nga ina. Addanton anak ta. Tulagan ta nga rutin ti panagkalaysata. Nasakbay nga dumakkel ti tiyan mo. Naskin nga makapagkasartan, makapagkalaysatan. Bakit? Naragsaka kuma kaday di nga imbaga ni Paul kasinyong nga agkasar kamin ket addanton ti mabukal a pamilyami ditoy pagabangan mi nga apartment. Kasla kayat ko ti umadayo. Kasla kayat ko ti umakar iti sabali nga pagyanan pagnaedan nga saan ko nga makitkita dagiti marites nga kakasinsin ko. Ngimti problema, umadayo akmat kininanang, umadayo kami mat iti family house mi. Baka mat no maluksaw ni nanang ko na.
iso nga anong saklatan. Adda ka di pa'y namnama kasinyong nga mapukaw. Saan ka mapukaw dagiti kakasinsin ko? Mapukaw dati wenno maurnos ti langen-langen mi kadagiti kabagyak. Adda ka di namnama na nga agsayaat ti relasyon mi kadagiti kabagyak iti lugar mi tapno kumasaan akon nga umadayo. Tapno saan kami nga umakar pa kini Paul ken ti agbalinto nga anak mi. Ta komportable akon iti abangan mi nga apartment. Gaputa asidegak laeng iti family house, asidegak laeng no may naksarungkaran ni nanang, ken siyempre ito nagsikugak, asideg laeng mat ti pagkamangak, no adda ka sa pulak, no may nakabisitain ni nanang kat saanan nga marigatan pa, saanan nga umadayo pa. Dahil launa di problema kasinyong, anya ka diti kasasayatan nga ramidek tapno no maliklikak dagita nga toksin, dagiti toxic nga kabagyan. Nasken ka din nga i-accept ko ti friend request dati kasinsin ko nga dadya Hong Kong tapno danamnama na nga maurnos ti langen-langen mi siya ka diti agpakumbaba kadati kasinsin ko nga nangirugrugi iti chismis nga saan mat nga pudpudno agsardeng da ka din no pautangag ida no agkid daw no umutang da. Anyan kasasayatan nga ramiden kasinyong tapno sa anak ka ma-stress. Ure no adda ka kasdya nga tattao iti aglawlaw ko. Adda ka diti mabalin ko nga ramiden tapno no mailiwliwag ko ti amin. Dahil iti parikot ko iti biag iti agdamakasin. Iso nga nagtakli na iti programam dagkidawak man ti balakat kadagiti agkakalaing mangted balakat nga viewers. Kaya nagyawan nagmat king kakasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga surat ko. Asapay ko makad nakaibatit adal, ken nakaitad liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nakangeg. No man adda ti makarelate kanyak, anya tinaramid yo. No adda kas kanyak ket addaan kayo iti kabagyan nga toxic. More power to your program kasinyong and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo Janela iti Isabela.